Omotoria olaire, nikirende mbolire, tinkobana tangu tangu, ereno morayone, nerekonga omorembe, nimenye imeyaye, kende nagecha asende, erenandende buya, kende nagecha asende, erenandende buya. Maneno tachesai tuchira sore mbiga tugwakambiye mana sobolendi bwawo buya bwatukiri chese chiga tuzoite kwegerera ing'ana ryabo yamana sogo twari bageriga tuja sobo sibwawo egero tusomire ing'ana ryabo kwetera somo ikomo chino tutogosaba ngogendera gotora muna abategereri baitu na bari batorigerereti konsi onyare koba obomanye kare twasomire ing'ana eriga binyare gotokonya na koreta obonjoreri ase obogima bwaitu nakugosaba gwaitu nisia mabera Kristo mutorito. Amen. Wanchwa bategereri biya mono naende aki moya saba seseni esokonyora ribaga gusanga mona intwe ese amorokereito 13 mayokererio moeri ese kwote yetore na kirenga giite kenene gikare goteba komuganya omonene abuto gochi gusanga na intwe amo tore babere boka oyo mintoros tokwani ngomada nabakwani nene nabari ngugia sama soma rero. Amen. Na nje nkubakwani abanchu karibu nyasaye tiganya ari gutura kero togotegerera na kumumanya omonene ngentuki umuriki akare ganeti tumanya seriti kuri rero abanchu bomonene guchaka tore naenda muchaka nobwe ke leseni goto cha goto teina kebungo yo chigutura igekuru saburi 22 ekebungo gia 14 mwalimu Saburi 22 14 goteba iga egoteba iga remereria oganyo monene kabo moremu tokwo moyo remereria oganyo monene. Amen. Ekoiroreru remereria oganyo monene go wanchwa okoremereria nkoro okoremereria soko moganyo monene nkoro ekero gotebi guremereria omanyenki omwancho omotegereri ekero omoriki agoteba remereria kebungo nyasaye gototeire omaete gamineti na koraki noetere noyaetere okoremereria goika getwareki okomigeka eng'encho gete taibo mwalimu oikobe na nomigegete nario nyare gokoreki otebi guremereria ekero obwate omorembe obotoererukire egento kere ekeronge koremereria nkoiyo goiko kari koigwa kabororo nkare ogosunu koroko na gosunu ng'encho gete iga nakio ogotebi ng'aki remereria igobona ba naende namuna teiyo gwekonya kwao gwetera kemwanya banto gwekonya kwao nkoiya ekio gwetera nkeri omonene gagoteina tomoganye egemineti na nere bweka obobui bwao nere bweka oranyare gogoetia amatemo aya nere bweka oranyare gokobwera igo bona abanchu bomonene okomoganya omonene ng'encho nere encho yansoa style gete iga eyanchana komoganya omonene ime yaye ntobwate okwegena ritang'ani goika omanyana ng'aki oyo omoganyete goika omwegenete omaete okwegena nkobwate kewango gete abanchu bamanyene ekero koruguga iga buna toraiga Kisumu totagete koenda Nairobi ebasi eigo okoyerina chinsa gose nisano ematatu eyume goika ikarasa chinsa nirenga isano kichiakea igo ekero ore ime egari eyume noegenete enterebe eye egokogendi na nekogendi koru Kisumu igo gwachakire esabari naende goiki Nairobi nyasaye nero okomobwera lakini ime yao nomanyete ng'aki gwasoire egari naende nkoruere Kisumu egoiki Nairobi igo goganyererete kobwate okwegena nango ikorarari Nairobi igo bona abanchu bomonene okoganyerera oko nakwo oko koganeiri na obwate oboremu otegererete komanyete ng'aki ngose nyasaye ngototebia na ng'aki tegerera na inche ninyare gokorokia manene aya ni inche ndababwere gotebiara abana ba Israeli kero bare ime yamo osoko boko kwa Musa komotaina ng'aki inche ndagoetia amatemo aya akabatena ng'aki nimbarwanirire chisegi 14 okumanuka ng'aki goteba omwalimu 14 okong'anya sorry
okong'anya ikumi na inye tarara nkumi na igototebe ikumi na inye okomanuka okuna egoteba koko iga egoteba iga omonene nabarwanirire inwe na inwe mokire kiri gioka amina mokire kiri okire okuna kunaganetie na kira kiri ekiagera bono kende nkeiyo orakore kobua kwao nkoiyo iga egasi yao nogokora ki kira kiri ekero okirete kiri nkio ogenderete gokora ime yao omwancho omotega ime yao ogenderete kobaka nyasaye oyo buna nombwere ime yao ogenderete otana nyasaye noramona inche ime yao bono okona gotana nombwere noramona inche nkio mwarimu oregerete gokora otokona goitaba ogochika kwaye tokona goitaba promises kero tokona gochiitabera ekero oganyerete omonene gokorigereri chi promise chiaye eyemo ase eyemo omonene omwancho omotegereri kerecha naramona kerecha tagokereti naende ase egati okoganya oko kwao ande naende bagokoretera ogotegena abwo gati onyara gochanda kebirengereri nang'aki kwaganya mono iga naki kwanyora abanto bande barusiri moyo nchera lakini omwarimu okoganya omonene nokwegena nakwo egento ekenene inya ring'ana ria omoerio rireo erio toranyare korusia korwa ase ogoikeranigwa korusa ase egetabu eke gia saburi nigo rigwenerete koba moganye omonene yani ase bionsi twasomire saburi omaete twagetabukire ane twakunira lakini omwarimu ndojana twagesomire ekerenge binene twakunira ng'e gionsi onye ring'ana rinene togotabori korwa ororo rigotosomi esamari ya amang'ana onsini moganye omonene ng'ina kende nkeiyo oranyare kobwaye mwanya banto tegerera moganye omonene komoganya omonene negekorwa kiogosemeria ogoikeranu amo nokwegena uno kwegena oku twakwanire ogosemeria amo nokwegena gokorokigwa ase ebikorwa ng'ina nomwegenete goika omonto arore na kweri nomwegenete ng'ina nomoganyerete goikorera noganyerete nyasaye kiagera chinkwana chiao nabo chikorokia na kene nomoganyerete nyasaye ebikoru biao nabo bikorokia ekiagera twakwanira abwo gati nang'aki abande bagokwa omoyo nchera kerecho babanga gochiesa ti otware okwegena nere noyo okoigora chinchera ose ng'aki kware komenta omwari nabo igo naende egento tware koinyoriwu okoganya omonene nigo kogotinya chinkoro chiaito nogosemeria oko okoyia ama na omorembe ririo oganyete omonene enkoro gigona goting'a kiagera omaete toganyeti gotegerete oganyete kogona komobaka bona gwateba kogona komotogi yaani kona korengereri goria amakorwa aya oganyete omonene igo ogosegetu gokore buna omonene aganeti naye ase omwari bwa bionsi naye okonyora obobui naye ogoting'eka ekiagera gaki bono okwegena kwao gokomenteka kwaende ase elebo ya igoro ekero nyasaye agoetirie amatemo ayu nomotige gose ogokina kemoika naende nyasaye oyo nero kogotamera bwao chingaki chionsi okorangerigwa twairwe gwokoganya okorangerigwa twairu gwokoganya na twairwe okorangerigwa na tonyare gokora ki koganya bono kero twairwe okoganya okorangerigwa oko abanchu bomonene ntwarana nyasaye gaganetie oba omotoereru onyare komoremereria onyare komoegena onyare kogorigereria obosi bwao oimokereri onyare koganya nyasaye bono onde taiyo bwanche tokoganya oko koranje neba nokoganya kori raisi omwarimu na neraini ebengi okoigwa ocharoke lakini okwegena kwao gwa obokristo bwao bwagokanyia amache ngororora abande none kero moganyete eraini kwanyora onde ochakire kona gosuna oyonde batebania bagocharoka korabu ng'aki ogocha gwakora omwarimu yani okoigwa bobe yani igakogechia okoganya okonkori gento kiya igo buna toratebe igo bono abarimu nkio omoriki agoteba okoremereria oko ase okoganya nakwo kore okwerwa gwaito konene gokogera titwancha kobugwa nobwoba bwogokwa omoyo ase ogokagera ng'a nyasaye nabarabe ng'a tagotoikeraneria eira atoeire yani okoganya oko ngokogagacha kore okoremereria oko nokuya bono naku korabe gwoka kweng'encho gokoa okwegena ase nyasaye naende gokogera nto okwa omoyo ekiagera twamwegenire ekiagera twamoirokire na nyasaye nero obobui bwaito abanchu bomonene koganya nkori gento kere kio morembe buya igo onye nogwancha gaki ng'aki omwarimu kware kogania gogosaba nyasaye okoraki
okoa kegima igo okwiranĩria bwabo lakini nyasaye mwanya bantu nitu tũkũmũchika omaite kero nyasaye atakwĩranĩria nabwate sababu nabwate sababu yaye lakini mwanya bantu ũgaganina ng'akie kera mia tena gaki nyasaye omwana ũria one moigasi mambia omwa yani mambia esomo rangu agokong'onta okoraki oegwo lakini nabakogenda naende tanyora naende ng'akiende naende agende naende tanyora naende ng'akiende gatatũkane emiaka igo nyasaye oito neo emeroberi yaye ase tũrĩ omweri ekera agwĩtia amatemo aya banchwa ogokong'o ogoting'a gwateba omwarimu agototing'i kemoika ng'aki kware kogesa omwarimu ase okorangeri gwoko twairwe gwokoganya ng'okoganya nokorangeriwa it is a call it's a call nokorangeriwa ng'a tarikiro omonto omanyete koganya mbare batari koganya nabo gwateba ng'a riria abekirwe ase asugumirwe kabisa abwenerete koganya egere nyasaye achamorusio okonyora osukire ase nini osukire korwa oro ogoiko onyanga ari sa gotigete toiororo ochigokorigi toi na machibu nonyora tukonyora ichibu riria nyasaye abangete ntoroche buna Abrahamu na Sara bagokora twamenyire miaka emenge rora ngo gose nato omonde lakini ende kera baete Israeli Ishmael nero rengo omwana wechira tariere ngana intu nabo togocha twakora igo lakini tokare koinyori gunga Paulo ngo tunyori aregenta asa Abarumi sana isato 19 naganya turigereri Abarumi sana isato 19 ego tuinyoriga sana se 19 ego tutebiga nabo ebitongo byonsi nigo biganyete nokugania okonene mono ase ritukoriria abana ba Nyasaye bagocha koorokigwa ng'a noe ne ebitongo riria Adamu nawe bakorete ebibe maite kire gento giasaregete noe ne ebibinde bitakorete ebibe buna chinyiti nchiakorete kebekende ebitongo binde byonsi bimwanya abantu akorete ebibe ng'ara kino embiro bigo bichandege igo bibwate gesusuru ng'a biganyete ritukoriria abana ba Nyasaye bakorokiwa abana ba Nyasaye ekero baorokigwa ngento kiba bakorusi koruororo umurikio magotuniri ng'a korende nonya na ekero togenderete koganya ogotoleka gwaito ama nokuumerana na Nyasaye omoiri bwechingaki nonya na ekero ebitongo byonsi bire nogwechana ama nobororo bwokobina nonya goika bono omonene nabo agenderete koba ama n'abantu baye gwetera ase omoiko omochene ng'ase okoganya okwo Nyasaye nabarire intu gwetera ase omoiko oyo omochene igo ntokwa omoyo ekero Nyasaye atabire ng'aki ganya nyina omwana okore esukuru ganya egasi necheche Nyasaye mpaka akoe egasi Nyasaye nomwegeno amen igo mondo taiokongoki buna oyokorera Nyasaye okokura pina gaki omonene ng'aigwa ntiga yani okwegena oku nokuya ribaga omonto akorusi agokwa omoyo nchera tiga akurera omonene ogokura ngose twasomire Psalms nogokura ebikuro birororo rioka ng'ai Nyasaye gwantiga ng'aki Nyasaye gosekiaba igo bono gogokurera omonene igo okonyenye okwenyorora omokanyeku ne mondo te Nyasaye anchete buna omokanyeku ekero gwakanyeka ekwamwari bari okoraki yokobwata okoboka koimoki igoro yes abanchi bomonene omorembe bw'omwana otusigwe omwana otusigwe omorembe oyo ngokiri na gaki abanchi bomonene tiga turairoranga abana abekero bagokina omaete omwana ekero kwamonyorire mwana omosinini oyaroche ni ng'ina in fact ise taikoracha bicha ng'ina arigereti mono ririkare koboko iga agosoma amaiso nkibona agocha osoma ase amaiso ao omwari riria akona kogonka agakorigerereti omuno ogokwana okona komosekera agakorigerereti omonwa oyo language ki eyo omwana akonyora agabwo gatigati yao tiga torigereri nki omonene agototebia ase omorembe bw'omwana otusigwe omwana a wind child ase egesongo omwana obeire wind mbara nori ochakire kwaigwa endagera wansire kwaigwa ekera airwe ngokinare wansire konyunka rongori go mwarimu konye gakunywa mabere na magusu bona karongori gasoire ekero ngori ya moranda nkiugweta gukora omwana oyo gotoerera oigota ya igagotoerera igota etobauti eyo endagera eye engeni ekorete ase omobere iga ekomoritoera ake
mpaka agatoro gacha kaba gatambake ogo kabara bwae bwakoraki ogo na kurerarera riuka kwakoraki ekiagere enderi konye egeichire vacuum yani eganetie ichorigwe bone egotinga nekero gwatinga oino oro marembe tugukwana zerituko ria rero oino oro marembe tugukwana na bono ase ensemo yende abanyaboronge nigo bakoimokereria amaisa abo igoro gochia ase Nyasaye nabona twakwana nang'aki mwalimu kora tusomera ngo gake kibungu Zaburi 130 nekemo ire ngata soma bwanta ukora tusomera nenge soma ngo byonse egateba omonene ase nkoro yane tindi kwimukereria iguru gose tindi omwerori inje tinye chandeti kwerigeria amang'ana amanene gose ayara amakong'u mona asende korende inje nigo intoerereti omoyone buna omwana otigire okogonga oagatire nkoboko kwang'ina nabo igo omoyone ori ime yane isato inua Abaisiraeli mosemerie omonene korwa bono na goika kare na kare amen yani na omoibori oyo nerekere egento ase omwana oyo ogoting'oka ating'ire akanda kaigure nankabuga ichire buyaiga omorembe akonyora naende mono bonekera agatire ase okoboko kwang'ina iga aigwete riberera aigwete obwanchani aigwete na mama ng'aki rero gwanshugurikere eng'encho eng'ao iga ng'aki rero naba buna etofauti ning'igwete iga agachiko kari kwambĩkĩire monwa iga nki ekegose kabwate bono okwaigura aigue experience engeni ase omobere oye naende bono twara omorembe na kuendelea kuna kumanya muno oyo na anshugurikere ase eng'encho engeni igo bono nki kibungeke giatotebi buna intwe Abaisiraeli tomente ogosemeri gwaito tomente okwegena gwaito korasoma ngo naende Zaburi 130 kibunge gitang'ani gia kabere 123 sorry 123 123 kibunge gitang'ani gia kabere egateba iga 123 egateba iga ikebungu gia kiemore gitang'ani gia kabere gitang'ani gia kabere egateba iga Zaburi 123 egateba iga ninyimokererie amaiso ane gocha asore awo igoro asomenyete ibere rora buna abasomba basemereti omonene obo na abasomba abaiseke basemereti omokungu ore omonene obo nabo igo na intwe tosemereti omonene Nyasaye oito oikabe otororeirie amabera amen abasomba bomonene tumanyete nantu n'abasomba ekero oro omusomba ase ori ese kebago kiao igo manyete goganyerete osemereti omonene oyo obuna ng'aki na eng'eri yao nkonyora ori ekero oro omochi oyo yokona goshugurika nero omobuko ona achayobeke ng'aki buya igo bono omwanchi oyo abanchi oyo togokurerwa ng'aki togenderere gomosemeria omonene oyo oito ekiagera ase chingaki chiaye eng'eri yaito ntonyare konyora igo bono tiga tonyare koba abaigenwa tiga tonyare komenteka kemoikana komanya kwegena Nyasaye oyo ito nang'aki komoganya gwaito buna twachaka eresoni yaito nkobwate amatumaini okoganya gwaito nkori kwabosa mwalimu Matthew senki kware comment narorire iga ase Zaburi eye 130 twasomire abo twarorire ng'ogosemeria nkoro gwakwanirwe abo okokonga k'omwana okorire ki otusigwe orusigwe asarobere rwang'ina ogona koire komentwa kandagera gaisiko bono twatebiwe ng'o ogosemeria oko na igo na kokore okwegena gwakong'ire oku gwatemirwe goetera ase amakong'u y'obogima na kwanyorire ng'a Nyasaye naisaine nere bwekoisaine kwegenwa na nigo are omonene ase ring'ana riaye naende gare omwegenwa ng'ekero twanyu omwana oyo omanyete kara koiguna endagera igere foreign uchiasari yerengeni lakini ekero ng'ina amwa igegenete ng'a egento eke mama ng'ana ekiya gwatoerera ororo kwaganya
lakini bono nentu abakristo nabatotebi ng'aki abatu abeire abegeni twamanyire nyasaye ekero twatemirwe ng'okwegena goito kucha gwakong'a gwating'a twamanya ng'aki ng'a nonye natemete gochia lakini ancherete oyo gwekora omwegeno nyasaye naende nero orandusia sobo kamwe. Amen. Omwalimu naende yare ekoroki ng'aki naintu bono ekero twanyarire komera Kristo etokonyora ogwonchoreria twaru chimbu chiri chiaito chia amachaya kirenga kine chisegi ebiti na tobwate ase chinkoro twonchoreri twanyoro ng'aki naye kene omorembe nore ime ya Kristo ekiagera bonekera ore bantu konya taranyora gotoleka omwalimu twagechandire naende revenge wakane ebisiomba etwabichoretie ase chinkoro chiaito muna oyo nkoreire iga nainche nimo umere indosabanga nyasaye otakomoinyora nyasaye moretere gesusuro oitari nyasaye ogosaba morete mwake bwango ninyare kibuna bono omaete omonto ngokogechiara omwalimu gaki naye bono nkona kowini tore bono omonto ngokorara amachaya gwate na Yesu gaki bono omonto ngi kwamotigera onchanda iga bono motwange ebiranya yani nki bono ogwete na kango deal kwiku bwango kuno gweanje omwalimu mbia bono kera tukona gosomi gutone omwalimu kona gonsomi na inche iga ng'aki okuno ogweancha oboinche ekero oboinche bogokobucha egoigwete na gaki ayekweba naye nomonyabibore ayekweba nomonyabibore twensi n'abanyabibe abanchu bomonene twensi ntoganeti ogokonyeka bono gwindi chali eye gogonchoka kwamanya muna omwalimu atosomire ng'aki ekero omorembe obwokoba gwindi nyasaye atorusiri ime yebibe otonchoreiri gochia endagera engeni yokokora ogwancha kwamonene twarure korwa gokora mamincha yogwancha kwa manene twaonchoreiri bono twachire ndagera endonge enchenu eseseniri yogokora ogwancha kwa monene ekinaki nata buri omwalimu ekebungo nkeraiga keri tumanyete omonene gaki ntokiebwa omwalimu Matayo 13 ekebungo kia 3 keri ng'aki onye ntoragonchoreri tobe buna abana abake ntokorera oboroti bwa igoro bono ogonchoreri okotobe buna abana abake bono tari buna abana abake meaning na okwegena gwaito gwaonchoreiri kwabire togotegemea nyasaye ase chinchera chionsi muna omwana ategemete ng'ina bono naintu twonchoreiri bono twabire abana totegemete nyasaye igo togonchoka torigerereti Kristo buna omwana arigerereti ng'ina tokona oboroti bwa igoro nogwaito okwegena gotabwate maswali basi okwegena gotabwate maswali mwalimu gaki no mwalimu omuyore okwegena gotabwate maswali tata ogotebiri turn right igo bono muna nyasaye agototebi tokwegena tutabwati ki iswali tutabwati tangu na onye nyasaye oteba yani no morogio gako na gokong'onta mwana gesieri kera rituko onye nyasaye ontebiri naramona inche igo maare igo onye kare mangu bwake toro tigana gokong'onta nche netoro bono komorembe bw'omwana otusigwe abanchwa nabo ere ekebungo kiego SM ebwata amasomo amange korenta emesaima yerigesanka monene mwalimu toere sengo korenta emesaima yerigesanka twarenga basoma Saburi emia na 25 tiga tuigubune egototanga nango emia na 25 mirare gotebanga ekero omonene atuiranetie intu abasayoni ama yaito nigo twabete buna nkorota tore erio emeno yaito egaichorwa n'amaseko n'echimeme chaitu chigatera n'omogoko erio abantu bebisaku bagatebania omonene okoreire abantu abo amang'ana amanene omonene otokoreire amang'ana amanene ase aywo ntore n'omogoko tware gosoma yonsi nabo tokora buna abana ba Israeli barenge n'omogoko ng'aiga ekero bagokwana amang'ana aya igo bakare koinyora amang'ana yabaria aba chisokoro chiabo ng'enga kinere chiarenga asigete chiarenga obosibwa ng'a bono nyasaye obaigorire enchera obairaniri sobo ng'a naende gento tobwene tokoinyora ngeri ng'aki abantu abo maite buna bagokwana igo bare obosibwa lakini gento bakare koinyora nechisokoro chiabo bono baretire amang'ana aria abaire ayabo ng'a naintu nonye torase egesibekeiga ng'a naintu ntorwa togende seito sayoni naende twarenga gosoma gochinse naende ngokwanerere buna amache akare gocha tiga tosome
etwaika isatu inyegoteba iga Mhm. ayo monene twiraneria amaya itu buna okoirania chindoche ase ense yairianye Amen. abana abaisiraeli omate isiraeli ncharenge ense yarenge ebwata ebinto ase anene iga arenge Eroro. eroro Eroro. buna arenge eroro noe ndagera nchiare koba Nchiare ng'a barabu bategemerete lakini nebikono bia nyasaye baganyerete ng'a embura egotukorwaria Yeah. ekero amache agocha gocha ase eroro ng'aya nara agocha kogera egere bareme basimeke Nabo iga. barusi noe na nerigeso ororo Nabo iga. bairire nyasaye naki torochaka bakare kwana iga ng'a ayo manene toiranerie amaya itu buna okoirane chindoche ase ense yairianye buna yani ng'ekere embura yarenge gotwa amache iga agachire atire mboka gocha paka aboroche Nabo iga. lakini are eroro mbura tetwetio Terwe. lakini amache achire Mm. yagera barema banyora egento bakoirera nyasaye Mhm. ng'a igo nabarau nabo bakabwata omogoko naki ekogera bagotogia nyasaye ng'a batwarire egento bakoiraneri nyasaye ng'a mbuya mono twamanya konyoriwu ng'a egasi ebarenge gokora yogosimeka yokorende emegondo yabo igo yategemerete embura ya nyasaye agotweria ase ang'ao echiororo nabarabu banyare konyora gotwara omogoko bwokobogoria emesaima eye kiagera nabo batetu ng'a ekero bagesire goika baire first fruits Yes, yes. baira rigesa riabo ari Jerusalemu bachi gosisenibu nane ngotwara barenge eshere ororo babera ororo iga egento ekenene tokorora ngeri ng'a naintu tobeang'e buna abana ba Israeli bamenyete ase eroro naintu nabo oranyang'a kemoika twamenyere ase eroro Yes. tutaikoreta igesa rinde rionsi tore abakristo lakini tutabwati igesa Ebona. aki ekero ore omokristo tutabwati igesa egasi yago niki Egasi ere bosa. egasi teiyo bosa Egasi bosa. kiagera gento kiyo gwakora Gento kire gwakorire. ng'a iga egento ekenene tokare gotebiwu twegene nyasaye naende egento ekenene tokare koinyorigwa omoriki akare gotoinyoria ring'ana ndire narocha iga omogwekano bwa erigesa rinene nigo okoraga gochia ase egekorwa keria nyasaye arairanerie oboruoti bwaye ase ense ekero keria kristo arairane ase ense eria kabere ng'a yesu kristo ngochare Yes. ng'a iga engaki eywo agocha omogwekano oyo twaigwa bwa erigesa nabo ogwekaine engaki eri yesu kristo kagocha Amen. osangereria abaya bari babeire abegenu bari bakorire egasi yaye ase obwegenu buna abachigete akobasangeria ekero base ase oboruoti bwaye Amen, amen. Nebarochekere. Ogochiko mwarimu tobwate ngose Matayo mirongo ibere na isano isato toinyorani ogochiko kotoire na ng'aki ase ekero agotoa neroire chinguru atotemara gototoma togende tokoreki tobasomi tobarandie mirongo ibere na isano isato kebungo kia chakera ikomi na gatano ikomi na isano isato ikomi na isano isato mirongo ibere na isano isato ikomi na isano isato Matayo agoteba iga yesu agacha akabatebia naeirwe okobwa bwonsi igoro na ense gaki genda mokore ebisaku bionsi koba aborokigwa Amen. mokobabatisa ase erieta ria tata neri omwana neri omoika omochenu mokoborokereria Yes. kobwata ayonsi nabachigete narora inche nigo inde amo nainwe amatuko onsi goika omori Amen, bwense amen. Oyu nyasaye oito ogotochika ogochika ogotoire omwancho omonene rigeseri na ririkorokia okwegenwa kwao rigeseri na ririkoreta omaete gaki togokora gasi otaganyeti rigesa tokoba ayege ogochaka Januari boka gwatabokia omwaka eki ogokorera bosa okwegena oko gwaitu ngotokonyete okwegena kwao omwana ominto omwancho ngokonyete onde ore siko ayo omonyene kwaere echakeire kwachire isiko kwachire enka yao bonsi baronyorire okwegena oko kwanyorire ekero gwakonyorire ari ase ore emeremo onde nero onyorire okwegena oko nkobwate matumaini tobwate yo obogima bwa kare na kare aye kwasomirie onde igoro yogocha kwa Kristo igoro kwaorokereire onde igoro obwanchani bwa Yesu ndo bono rigeseri nakwo ogochika okonene tobwate abanchu abategereri tiga nyasaye oito atorae nyasaye oito atobwere ekiagera onye tobwati igesa ase obokene
into ikonyora tokogokia omonene into ikoba togokorera nyasaye ase nga ntori mogondo oye ekegera twensi totomire muno omwarimu atora nang'aki mbura kiaye osemereti tiga nyasaye anyare gokora ki anyare gotobwera anyare oborai bwa omoika oyo omochenu chingaki chionsi amen koganyerera ase omotimoko bwa esabato ya nyasaye okoganyererwa kwa abanchu bomonyene esabato ya omonene koratosomera saburi gwamanyire omwarimu 92 ekabunge getang'ani ekanonyanisa tuya somango niigere buya gokwakera aye omonene ing'ambu ya mono na gotera ase ogotogia erieta riao aye omonene ore igoro mono ibere kere mambia niigere buya korari obwanchani bwao bogendererete botambe na kere obotuko korari obwegenwa bwao ase okobugia obokano bore nechinga 10 na amakano andare namariogi amaya gatoikenyi ayo omonene ogokora kwao nigo konkogetie ninchenge ase eng'encho ya emeremo ya amaboko ao amen na emeremo ya amaboko a nyasaye ekero nyasaye atogogetie igo togoyechengera igo tokomobaka igo tokomoa obonene igo tokomoikerera igoro ekorende amasomo twabwata omotu gagotagena toimokereria amaboko igoro na komobaka omonene igo bono omwancho omonene anene na amanene ki nyasaye anyarire gogokorera omotimoko oyo bwa esabato na ekegu king'ana ng'aki inche omanyete ngokeire buna ekegu kiogokumia ekero nkobuka naikaransa nategerera ring'ana ria omonene yaani omanyete ogochandeka okotobwata omosugumo oyo twaete totaigotimoka kera rituko nokobuka na egasi iga oyechogete obwete emashini yatongirire yarosigu na mwanya bantu igo omanyete naki naboka iga nakorire kirituko rierete gaki tichire ebinto omotwe twakorire nkobasoka togochia ngo nyasaye nekegu ekatoete ngokerera nekegu kiogokumia kia omotimoko bwa esabato ya nyasaye nekegu kiogokumia naende buna twanyare gosomerwa ekebunge ekio tiatonare komochengera omonene ya okoiranerera omonene kora omwarimu kora atosomera isano koiranerera isano ekebungo gia 12 okoiranerera yes isano kebungo gia 12 ne gia 10 bakoike gia 15 isano no isano ekebungo kuringeri 12 kebungo gia 12 giateba iga gwata rituko ria esabato oriatanane ribe richenu buna omonene nyasaye oo agochigete 13 ase amatuko 5 na rimo okora emeremo yao yonsi 14 korende rituko riria ria 5 na 2 ne rituko ria esabato riatananwe ase nyasaye oo ase rituko erio tokora emeremo ende yonsi aye gose omwana oo omomura gose omoiseke nonya na omosomba oo omomura gose omoiseke gose eng'ombe yao gose etigere yao gose etuko yao ende yonsi egokora emeremo gose omomenyi oyo omenyete mwao omosomba oo omomura gose omoiseke na barabwo batimoke buna ayo ogotimoka amen nakwo gotaina kobwatani na ekebungo kerigia saburi 92 tokoro kiuna ng'aki nere buya gochengera omonene ekiagera na egetabu egiagotobina nigo gekomotogi nyasaye ase obotongi bwaye bweritang'ani na emeremo akorire koenekia ng'a ense eye ngogenderere kobao na nyasaye ense eye yaye nkogenderere gokora ki koba ororo naende nanyarire toendere kona komochengera ase amakumi akorire ase esabato eye omotimoko oyo bwa esabato nankorokiere nang'aki aye omonyene na egetongwa noyo ogotongete kwaimokia amaiso ao kwamoinyora kwamana korwa ororo kwarema ime yaye ekiagera nonya okorete amakumi aya amanene ya obotongi igo naye nagwanchete na esababu nabwata oyo okobeka ase ense eye imati gose kware komenta kende omwarimu narorire abwo 92:10 ntoigetie otiga togesoma 10 ateba ng'a gwakinirie orogunchara rwane rwabeire buna orwenyera gwang'umoreire amaguta amaya
namanya korengereria egari kare abikirwe amaguta ng'aki yakoro yamentu chinguru yamentu chinguru mwali yamentu chinguru yasiko gochibosia sini ng'ana into omobwekana otokare koegunga ng'anyasa okini yoro munjare rwana omumorera amaguta ngento kigotoinyo egotoinyori chinguru twamentiru choko kore kasi ya nyasaye nakio morikia kare gotoinyoringa togotwara devotion yenyia togotwara tigang inyesome buno morikia rigete egatebaiga amaguta amaya nigo akworokia okwerwa okoyia kwa omoriki oyo komokorera nyasaye buna omosomboye webekire ensemo boyia buna nyasaye agokomenta chinguru ng'aigo nayo okwerwa oboyia kirengaki igo okwerwa egere onyare komokorera goikerania oboruoti bwaye buna ere omanya nabangere. Amen. Tikeri egento kiogoichani konyora ebirengererio igoro yokobekwa oko ensemo ase ogotera korosiri ase eng'encho ya esabato. Ase eng'encho esabato nigo ere ekemanyererio ng'a omonene nere ogochena abanto baye. Igo bono nkonyora toro ogocheneka ase ekemanyererio ogotimoka esabato. Timaeti tosome ekiomoerio okong'anya 31 ekebunge gia 13. Kong'anya. Kong'anya 31. Ekebungo iko 13 biagoteba. Egoteba iga. 13 egoteba iga. Bwana n'Abaisiraeli obatebi goika morende chisabato chiane ekiagere ekio nekemanyererio egati yane na inwe ebyare ase ebyare erinde momanye ng'a nincho omonene oyo okobachena. Amen. Kwarore nkonyara torogocheneka iga abanchi bomonene omotimoko oyo tokonyara gose koganyerera ase omotimoko bwa esabato ya nyasaye ntobwate ogocheneka ntobwate konyora chinguru chingenia chinyia omwarimu ateba chinguru chinyia chiokonyara kogendera komokorera omonene ekero tore moyo naende gere ekemanyererio gati yao na nyasaye ng'aye noyoye eyu naende twanyora ase Ezekieli 20 ekemanyererio ekenene na aye noyo nyasaye naende gwakorera ogochora okuya. Amen. Omogoko nigo orache emambia. Joy comes in the morning. Amen. Yobono omogoko oyo gocha orache emambia abanchi bomonene egento nata bori ng'aki nano omosuko noba emechando okomigeka okonto otwara it's only esenga kigete tiana koba muna bogima bwao bwose yani omanyete omonto ngoiko egento ngia gekondemia obogima bune ekebunge eke ngase nekebungo mwarimu kora atusomeranga Mariko 15 ena mwarimu nakona korigia ekebunge eke 15 ekebunge getang'ani boke ekemo gia 5 gatatu getang'ani mpaka isana isato korachaka toigwe omogoko oyo mambia igo goika esabato koyaerire eye Mariko 15 korwa ekebunge getang'ani goika esabato koyaerire Mariamu Magdalena na Mariamu nyina Yakobo na Salome bakagora amaguta amanukato banyare kogenda kumwaka Yesu goika mambia chuni rituko ritang'ani riechuma bakagenda ase oboina erio bakori koroka bagatebania barabwo ase barabwo ning'ora anyare gototigereria rigena riria korwa ase egesieri kioboina bagona kogamba bagona kuburania intonyare inye goika bagachia korigereria bakarora ng'a rigena riria riatigerie na rirorio nigo riarenge rinene mono isano bagasoa oboine ime bakarora omomura oikaransete ensemo yokorio bweboyetie eyange endabu bagaichana ere akabatebia timoichana Yesu omonasareti mokorigia oria obambetwe ere obokire tari aiga rigereria ase bamobegete korende genda matebia aborokiwa baye na Petero ng'a obatang'aneire kogenda Galili agwo nao moramorore buna abatebeti sana isato bakarwa agwo
bagatama korwa ase oboina ekiagera basoetwe nokoiguswa na ogokumia tibatebeti muntu ing'ana ekiagera bairogete. Amen. Na oyo Yesu obo naende ng'ai airirugochia omogano omwarimu atosomeire nokoboki gwa Kristo naende kera abogete korwa ase akonya abekirwe eyaretete omoiguso abanto bao abakungu bari bachiete maambi bachikomoano indi na amabuta bakanyora taiyo nabo banyorete omondoko lakini omanyete nki agotoretera okoboko gwa Kristo mwari kake gotoretera amang'ana amaya ekogera twaranga twabera ababui na intu kara chanyore ng'a mbara obaraire na barabumba boka amatumaini ogosemeri nkorororo abanchu bomonene igoro yokoboko gwa Kristo ito igo bono mechando ende yonsi togwetera mechando ende yonsi buna saburi twayesomere koru twagachagete boka bono twatabokirie abanchu bomonene kikwayetera omwari noike nonyora obobui nonyora ogoikang'e na Kristo ase enchera enyia nonyora obwamate bwao na Kristo bwakinekire bwamentekire bwating'ire eriete ina nare korigia omwarimu atumiete rita ogoting'a kwa okwegena kwao kimaeti gose nki kware gotabokeria abo omwarimu nagani tusome saburi emia na 30 saburi emia na 30 tororenge nkintu kiegototebia emia na 30 ekebungo kia gatano na isana emo egoteba inchi nigo nkanyete omonene omoyo nigo omoganyete nigo nsemerete ringana riaye omoyo nigo okanyete omonene kobua abarendi baganyete ng'aboki kobua abarendi baganyete ng'aboki omorendi totebe ari ase abekire arendete iga abekire arenda obotuko tari mogaso botuko kiagera mang'ana okorekana na amange amabe ng'ekera aroga onosaba ndigogocha gokia nyasaye tiga bokie kende getaraba kiagera aange mara aange nkora tore nonye ne chistori tonotebi ng'a musikari getarendete asigete ng'amambi abanto bachikona bakanyora gakwete igaite tubotuko obotuko bobwata amang'ana amange obotuko oboko associated na saitani nari agokora amang'ana aya amabe ng'a nonye yakobo riria akorwari orabani esachiete atata chikumera no mumuro mwabo igasugetie family yaye akaeta mboki oroche era akaire na guchiororo akumeti ng'anga kimumuro minta gochakoba ng'eki gusagocha gocha kari tari gocha gonkora yani akareso baka nariria rwanete no muntu agacha kubunwe ebacho naenda tatanga arwanete na Yesu agacha kubunwe ebacho ng'a nanda ngotabutore ng'a chinga kinchire chiarenge chinga kichiomosunte emiaka ya chimia isano ikorokwa 530 na isana isetu goika omwaka bwa 1000 chimia isana ibere na 90 isetu ekoro kuchinga kichiomosunte chinga kichiomosunte kichiarenge yani abantu batabwate marembe batare gosoma chiarenge chinga kichiomosunte yani chinga kichiemechan chinga kichiogochandwa nono gosoma ringana gotarengo ego chigweka 1798 bagatwara ribaga ryokonyora obosibori bwogosoma ringana ekabanga abwaki bantu bagatwara omogoko yogosoma ringana riche ng'aigo na intu omosunto oyo botuko ngocha borase obogima bwaito chika kinchire toweka abasongo batanga the lowest moment otabwati gosemeri ng'a chinga kichu ochinga kichiomosunte ng'eka rutoro Nyasaye tokoreire amaya tomotogi kiagera bono bwatukirire ng'a bono naende chinga kitomete bono iga togotabune chinga kichiomosunte ng'ekero Yesu agocha igekorokwa bright morning yani emambi engiya ng'ekero agocha igo genge emambi bwatukirire nari tokwenda tosase ase oboruti bwaye mogoko kitoratwara ekero bogokia mogoko kitogotwara ng'ego togotabia ng'a omogoko oyo igogocha emambi ng'ekero Yesu agocha twamenyire omosunte ime chinga kichingo ng'o ebibe ebinge igenga buna riri bwakire amang'ana amakong'u abutuko aerire igetawe kia saburi nke bwata ogosemia kwa bene ng'a tumuganye omonene obe nobotoereru ase obosibwa omonene omoganye noboremereri ekero okoganya kogotobera egurube tumanye na ng'aki Nyasaye oito nare amo naintwe nakwo ogotabokia Yesu oito tiganyare gotobwera
anyare gotoroki abanchu abasomi baminto tonyare korigie elesson egocha equota egocha igoro ya great controversy esegi enene esegi enene tiga tokore omokia kero oyo manyore egetabu egere tweyanda twasoma twensi naende twanyare konyora omonene aye omonene aganetie tonyare komanya nyasaye abasesenie ase egete ria yesu. Amen. Yesu gosaba. gosaba tore omonene tata nyasaye naende tweranire ase ore togoaka mbuya mono kiagera twagokire twarorire buna gwatosomire ase ring'ana eriga twabeire na omogoko ase chinkoro chiaito buna gwatosomire korwa egetabu ki gia saburi iga buna giachagete mpaka bono iga twagekorire ntore na okwegena ng'a nonya mbari batotegereire bari batorigereire na barabwo banyorire ogosemeria oko ng'e mambia engiya na intwe ntosoe na yesu kristo ase oboruoti bwao kiagera na eira yao yarenge ng'ang'u chore gotoroseria ase na intwe tobe ase naye ore tomenye amo naye ase oboruoti bwao nakwo ogosaba gwaito ng'a genderera gotoanda genderera gotobeka ang'e egere ekero orache tosoe naye ase oboruoti bwao nakwo ogosaba gwaito ense ya amabera kristo ore omobori oito. Amen. Asante.